Ekipa husi Coração FC no Porto Taibesi FC hato'o ona sira-nia prontidaun atu hasoru malu iha jogu ne'ebé hala'o iha loron ohin, husi konferénsia press ne'ebé fó sai ba iha adeptu futeból kona-ba sira-nia preparasaun, estratéjia no hanoin husi treinadór na'in-rua ne'ebé hasoru malu iha kampu laran iha loron ohin ne'ebé sei harame Taça da Liga tinan ne'e. Gaspar Amaral ba jornalista sira tuir konferénsia press ne'ebé hala'o iha salaun Estádiu Munisipál Dili iha loron sesta-feira, iha loron 22 fulan Janeiru tinan ne'e. Konferénsia press ne'e hatudu katak, ekipa rua ne'e iha prontidaun mentál no téknika atu hasoru malu iha jogu ne'ebé sei sai hanesan atrasaun boot ba adeptu futeból iha Timor-Leste, no jogu ne'e la'ós de'it kona-ba pontu ka klasifikasaun, maibé mós kona-ba prestíjiu no onra ba klube ida-idak. Ho deklarasaun husi treinadór sira na'in-rua ne'e, bele haree katak jogu ba loron ohin sei la'o ho intensidade aas, ho dixiplina, tátika no espíritu kompetitivu ne'ebé boot, halo adeptu sira sei espera katak jogu ne'e sei fó espetákulu ida ne'ebé di'ak, respeitu entre ekipa sira no espíritu esportivu ne'ebé aas. Ami Coração FC, ami konsiente katak ami-nia preparasaun ne'e mínimu. Ita hotu hatene katak iha futeból ita prepara semana, fulan de'it ladún hanesan. Maibé ami sempre iha komitmentu ida katak ami mós hakarak halakon ami-nia adversáriu Porto Taibesi, tanba jogu ne'ebé maka jogu desizivu, jogu primeiru. Ba ami ne'e jogu importante, entaun ami tenke halo oinsá para bele rekolle três pontos. Maibé hanesan ohin ami-nia kolega treinadór Porto Taibesi ko'alia, buat hotu bele akontese iha jogu laran 90 minutu, ita haree saida bele akontese. Esperansa ba torneiu ne'e hotu-hotu mehi hakarak sai kampiaun, loos duni, maibé luta naruk ne'ebé sei to'o Fevereiru, maibé ita foin haree hamutuk sé mak sai kampiaun. Tanba ekipa hotu-hotu ne'ebé mai preparadu, ekipa di'ak keras. Mas ami mós hakarak sai kampiaun. Sin, la iha misaun ida para atu mai balas dendam ba Porto, la iha misaun ida mai para dehan atu vingansa ba seluk. Misaun mak ne'e atu hakarak kompete para bele sai di'ak iha torneiu ida-ne'e. Atu prepara tim di'ak, objetivu ida ne'ebé maka ita hotu hatene katak Federasaun Futeból Timor-Leste realiza kopa ida-ne'e, ou tasa ida-ne'e, importante atu prepara kondisaun jogadór sira, no mós treinadór sira ne'ebé maka atu kompete ita-nia liga tuirmai tan. Entaun, ami ho misaun ida katak ami prepara duni para ami bele kompete iha tasa ida-ne'e, no mós preparasaun ba longu prazu ne'e bele kompete mós hanesan iha liga tuirmai. Também ho ekipa ne'ebé maka, komisaun ne'ebé maka fó tan sub-17 ba inklina, entaun ami ho inisiativa ida mós hakarak prepara mós jogadór sira ne'ebé foin-sa'e para bele kompete iha oin futuru mai. Kona-ba preparasaun, preparasaun másimu, preparasaun iha semana rua balu para hodi jogu iha loron aban hasoru Coração. Esperansa, ami esperansa iha jogu hakarak, ami jogu hakarak manán. Hanesan ita ko'alia kona-ba iha tinan kotuk, ami pernah hasoru malu tiha ona, iha tinan ida ami hasoru malu tiha Coração. Pernah manán sira iha 1-0, maibé tinan ida-ne'e ita la hatene. Ya, joga iha aban 90 minutos, mak determina ita-nia jogu ne'e hotu iha loron aban hasoru Coração. Reportajen Novai Magno, Televizaun Timor Post.